Dia di Lesa Buki i Outor tambe ta djaweps awor, dia 23. I nos a kombersá ku meneer Arthur Tolet, ku lo bai konta nos un tiki di evento en si ku lo bai tuma lugá den biblioteka, algu kaminda hopi persona, espesialmente outornan, lo bai ta presente. Si, dia 23 di aprel, UNESCO a proklamá Dia di Buki, i, no, Dia Internashonal di Buki i Derecho di Outor. Kiko nos ta hasi na biblioteka? Nos ta bai tin diferente aktividat. Nos ta kuminsá ku e parti ku nos ta bai tin tur nos eskritornan lokal. Serka nos den biblioteka, sigur ta kasi 100 eskritor bo bisa, kaminda tur nan por ser konosí ku nan, nos ta pone kada un di nan in het zonnetje. Seguidamente nos bai tin un aktividat di Museo Literatura, kaminda nos ta bai presentá e premio Joseph Sickman Corsen Biblioteka Nashonal Kòrsou. Esaki ta e premio máksimo ku por haña di literatura, anto nos ta bai inisio di djaweps awor tambe den biblioteka. Djaweps awor ki ora? I si tin posibilidat pa públiko ta presente? For di 2 or di mèrdia nos ta kuminsá ku e aktividat, kaminda tur eskritor, nos ta bai presentá tur eskritor. For di 2 or di mèrdia, anto di parti di e premiashon, kaminda nos ta bai tin e premio di literatura, esei ta kuminsá 4 di atardi, serka nos den biblioteka. Nos a komprondé ku un eskritor lo bai ta bai hasi espesialmente na su nòmber, esaki ta korekto? Si, nos tin e señor Joseph Sickman Corsen, ku ta e promé persona ku a skirbi un poesia, a skirbi na papiamentu i publiká na papiamentu. Esaki ta e promé persona for di aña 1905. Anto, ban imaginá kon importante ta pa nos literatura papiamentu, anto ta pensá, ora nos a pensa, no, ta mihó, e ta e mihó persona pa hasi esaki. Tin algun otro evento eksklusivo ku lo bai tin dia? So nos a kombiná ku tambe lo parti den diferente orarionan pa diferente parti. Kiko esaki ta en espesífiko? Ok, promé nos ta kuminsá ku e parti ku nos ta pone tur eskritornan den picture, ku nos ta bai duna un regalito, un rekonosementu tambe, pa di nan trabou ku nan ta hasi. Si tin algun eskritor ku ta mirando nos awor aki ku nos no a logra kontakto ku nan, por fabor, tuma kontakto ku nos, pa tur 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 eskritor ta invitá pa e dia aki. Por ta pa un òf otro motibu manda mail, e-mail a bounce back, por ta nos tin eror di e-mail, pero nos ta invitá tur tur eskritor. Seguidamente nos tin parti di premiashon di literatura, ku ta tuma lugá aki den, i nos ta finalisá ku esun di Eric La Cruz, kaminda un eskritor, tambe presentá su último buki ku el a presentá, anto danki na Ana Kuumba tambe, nan tambe duna un tremendo show aki den biblioteka. Di nos, di parti di Andy Productions i NG Vision, ta deseá boso tur sorto di éksito. I pa finalisá, por duna un invitashon un biaha mas pa henter pueblo di Kòrsou i no, esnan ku tambe ta bishitá nos pa djaweps nan sita aki. Danki, sigur sigur. Nos ke invitá pueblo Kòrsou kompleto, sigur eskritornan ku ta mirando awor aki pa bini serka nos, djaweps awor, for di 2 or di mèrdia, un dia internashonal pa boso. Kada eskritor ta den spotlight e dia aki. Si abo komo partisipante tin gana di ser konosí ku eskritor, hasi un selfie ku eskritor, kumpra un buki di eskritor, tambe ta posibel. Drop in for di 2 or serka nos na biblioteka, tin diferente aktividat, tur hende ta bon bini serka nos, e ta kompletamente por nada. Djis bini bo tin ku.